ngwabwate ekemenano kiale korunga Steve Arika Cup tokero ke ibero Cup ninya tase to kataba ngangero ko Steve Arika Cup lakini abana nje bagataka ati ko Steve Arika Cup watakero ko ibeno ngade ibero mashimwa like yakorange approach ya gotaka abantu ba abana nje litani naone constitution ya Kenya go chaka into abantu and which is good well tigata na chako tabanga abadosi no lyo koligete gas and it's true that abantu baibe no na abadosi because no bamwete gas yes nzajinde gemina gali kolengana no kwane kwao nko ingene ko yekerania okugane kwao gose birengera bya umna bya lenge igoro yeke no kugania nkora ikera inkogenda kwikera kyagera taliye twakwate tukalimo unandege sie kyagera mepire mengi nkora kwere yatigera nchera gose abande mipire ndiyo kwegokya kyara ntu atagitene kitwara entereta babo musauteno baba ni motego na barosa babonyiso tego nande abantu bachisa chimba chole tubake babere batatu nande ntogendera tentoganyite the winning team nanyite tinga Sabana chwaki Sabana a friendly liga friendly nere tonyoro sonde na chorukuru rwa Sabana ba ndete korora akerekale erusa ya international sports na ba request ba chwakira nyantrogo challenges chira segetike kento nete gochi egere bache ba chororo tonyolenga konache talent mupira yagendere nande toirire unabona sebeno toira abantu mbaro bachire kosyo kubwisirimbi abande yabo coach igo kunya gutigire ngora igatambukira kemaseke ndigo bintu buna sports buna talent to korali tukiri mukule na bingi buna bona mwanda ngiri ko charero gatende TV to gokoronsi na radio ya dere golinde ko gendera to very true.